Haluunguit. Una illunnguaq maani Qaqortumi sanioqqukkaani immaqa suuallaanngitsutut takorloorneqarsinnaavoq. Kisianni uannut aammalu kammalaatitsinnut immaqa maani Qaqortumi sumiiffinni pingaarnerpaatut isigaarput. Tassami inittaata kammatta Fredit siullermik pisiareqqaarmagit illut allatuulli soorunalimi imaqavinngilaq. Aamma inittaata takorloorsimanavianngilaa ullumikkut qanoq inissisimanissaanut. Kisianni tassa imaappoq ukiut ingerlanerani kammagiiulluta qanna illunnguaq illut kiserliortumik taagartagartinni katunngulluta ukiut ingerlanerani assigiinngitsunik nipiliitinik nipilersuutinik immillattaanikuuarput. Ukiut ingerlanerani sungiusartarfittut atulerparput aammalu ingerlariaqqinnerani naggataatigut immiussisarfittut ineriartorluni. Uanga Hans Peter Pagimik ateqarpunga. Uani aallakaatitassiassami nipilersoqatigiiulluta Max Fab tassaalluta siullerpaamik immiusseqqaarnerput takusaqarfigissavarput aamma oqaluttuutilaassavassi qanoq ingerlasimanitsinnik. Tassami kammagiiulluta nipilersortartuulluta pikkorikkaluaqaluta inuit allat atortagaanik amerlanertigut atuisarpugut. Ukioq kingulleq manna puulukermat sikunik matuissormat Fredip allaffigaatigut susassaaleqinaqaaq immiussiniarta. Imatut taallaateqannginnatta uanga taalliorniapallappunga. Aammalu kammatta aamma akorluarpaat. Nipilersoqatigiiulluta uanga Frede Christensen, Pilutannguaq L. Hammeken, Salik Papst Frederiksen, Aqqaluk Ilinnguakkeeq aamma Nikolaj Lønstrup taqqamani immiussernikuulluta assut misigisaqarnikuuvugut. Immiussinitta tungaatigut aallakaatitassiat immikkoortut marluusapput. Uani immikkoortortap siullerpaami isiginnaarluarisi. Isertinnata unneqqarillunga oqassaanga. Uanga imminut taalliortutut erinniortutullu ajukkuttuaannarnikuuvunga. Tassami siornatigut saqqummertarnikut taalliortorsuit, erinniortorsuit Henrik Lundikkit, Qarsukkinninngaanniit Albrecht Damgaard, Hans Noahsenip, Ole Kristiansenip, ila kimitoorujussuarnik, imalerujussuarnik sanasartut, taalliortartut, erinniortartut uanga ikinga isigisartagakka. Taakku angusinnaanavianngilakka. Taanna qamani ila imminut taamatut oqarfigiuarneq. Kisianni tassa Max Fem, tassami kammagiiulluta uanga isumanni nukittoqquterput uaniippoq tapersersoqatigiittarneq. Kammamma oqarfigimmannga ajunngilaq, sananiarit ikioqatigiiulluta torrallakkumaarparput. Tamanna oqaatigereerlugu illu kiserliortumut tikilluangaaritsi. Uanga qanoq issanerpa? Umiarsuaqarniartussaagami sapaatip. Ilimagiviuk? Aa, sapaatip kinna. Aa, palattuna. Aa, aa, aamma. Naa. Stop. Tamakkununnga quiaannartigu. Taamani Fredilu immiussinerup silarsuaani nutaaraavissorluta atortut ilinniaatigalugit pivugut. Breakdown ila. Ja. Suna? Saxofonimik taamatut nuanneq build-uppersinnaasut. Taava allaasuunipaa. Pilutannguup oqartarnerasuut nipit ukua tusaavakka. Oqartariaaseq taanna Fredilu akorluarlugu sulinitsinni erinaq qanoq iluseqarsinnaaneranut takorluugagut misileraalluta ikkutillattaavagut. Suli chorus. Akunnerit arlallit sulisimatilluta ilagut periarfissaqartillutik aggertarneri assut nukittoqutigisarpagut. Angineq tusaaniaannarlugu. Imillu. Aap. Nipilersoqatigiiulluta 1980-ikkunni nipilersuutit nipai nuannarisaralugit immiussinertinni tiguseqarfigillattaavagut. Taava qasseriassavarput. Uanga aallartissaanga. Taava tassa. Vers. Tassa. Totalt kort. Taava sorliutissavarput. Taalliornermik erinniornermik misilittagallit una misigereersimassavaat. Erinniaq qanoq ingerlaneranut nipilersoqatimut sungiutsinniarnissaa. Aallaqqaammummi erinniortup kisiartaalluni erinaq qanoq iluseqarnera naluneq ajormagu. So, erinarsoraangat tusarnaarniaruk. Eqqaamannginnakku. Eqqaamasaannarpagit. Erinarsortua. Immaqaluunniit erinarsornertaa sumi ingerlanersoq. Sumilu unittarnersoq inissittuugaanni taava detaljeriartaa instrumental inississinnaassagaluarpoq. Stop. Inississappat. Taava trommernikujui taakku. Tassa. Cirka pajaaginnarmassi. Stemningia inissinniarsarissuuvoq. Ja. Taava assigia, assigiinngitsutigut ingerlasinnaagami ila. Amisut. Nerrittut. Arlaannik immaqa ammassoqarsimasoq. Erinarlu ataatsimoorullugu ilusilersuleraani pilersitsinerup aqqani pikkunartunik pisoqalersarpoq. Tamatta inoqatitsinnut kusanartumik tunniusserusulluta erinnap qanoq atornissaanut inissikkusullugu arlaleriaq misileraallattaavugut. Oqaluuteqanngitsoq. Erinarsorneqanngitsoq. Naammassereertoq iseq. Tusassaannaq. Nej, nej. Illit nuannersorpiaat. Kisianni suleqatigiinnerput nuann'. Ilaa, iluarisaq, iluarisaq. Ingasaa. Piginnaasagut tamarmik assigiinngitsut katunngullugu. Luksus. Katung. Ja. Katunga. Immiussinissamut piffissagut killeqarmata unnussiuaaqatigiinnerit aamma immiussinermut atorluarniartarsimavagut. Ja. Kisianni piffissap ingerlanerani soorunalimi anorip sikorsuit avammukaatimmassik taava Ilakka, Fredi, Salik Pilutannguarlu takornarialerisuummata tassa sulisaajaqalerput. Taava soorunalimi takornarialerilluni ukiup taamaalinerani assut ulapaarnarmat immiussinissamut piffissaarupput. Kammagiiulluta aamma soorunalimi nipilersoqatigiittut paasinnilluarpugut. Tassami namminersortuusagaanni piffissat assigiinngitsut equngasullu suliffiusaajaqarmata aammalu ingammik takornarialerisuulluni aasakkut ulapaarfiunera paasinniffigilluarparput. Kisianni ilimagisimanngilarput unittoornissarput. Immiussinerpummi uniivilluni unippoq ukiup affaata tungaanut. Tamannalu kammagiinnertinnut ajoqusiingajaavippoq. Uanga naggataatigut utaqqikatallunga naammatsikkama nipilersoqatigiinnitsinniit tunuangajappunga. Kisianni qujanartumik nipilersoqatigut sukataarneratigut iluarsiartoqqippugut. Fredilu ilatsinnut isertuutilaarluta aallartisaqqinnialuppugut. Unittooqinnissap qunuginera isertuulaarnitta peqqutigaa. Fredilu immiussap tulliornikkut immersortariaqalernera takusinnaaleratsigu. Kammatta ilaat Max 5 tassamut ilaarusunnginnersoq aperaarput. Nå, susoqalersoruna? Tassa ullumikkut Piffissasoorpoq. Pokalitaa immiutissavarput. Pokali Leedseq pingasoriarluni. Saavanit left right-erlugulu taava. Aamma tulliarnertaa left right-issappat tamarmik. Kisianni aggilersoq, sulersoq. Tassa ilanngutitaagami. Telefonikkut oqaloqatigigakkit ilanngut. Akuerivaa. Torrak. Taava siullermeerluni. Taava siullermeerluni ilanngutilerpoq massakkut. Hallo, det er mig. Ja, seriøst. Ja, Nikolaj. Qanoq isumalluuteqarpit? Isumalluutigivara unngianngitsoormat. Ullut qulit angalanikuugama. Omakase. Tulliarnerit qanoq inississaneranut misilittaqattaartariaqarsimavugut. Ja. Piareerpunga. Nikolaj, du er marluinnaalluta. Where are you? Una ammalortuunngunnarpa? Naammaginngilaq, taamaaginnassaaq. Misilaaruk. Qanormi-pi. Qanormi-pi. Yes. Qanormi-pi. Naa. Qanormi-pi. Aallartippara. Ja. Qanormi-pi. Ja, ja. Ja. Engelsk-miippoq, ja, ja. Engelsk. Tusaatitassaqaleriaratta ilatsinnut saqqummiillattaalerpagut. Taanarpiikkanaluninngasaq. Piffissaq sisoormat saqqummersitsiffissatsinnik ulluliuvugut. Tamanna iluaqutigeqaarput, tassami suliaq ingerlallualerpoq. Tassami maanikkut ullulernikuugatsigit ullorlu taanna angumeriniarlugu. Kisianni tamatta nalugunanngilarput pilersaarutit ilaanni equsoortarput, tassami tamatta inuunerput ingerlammat arlaannik susoqartuaannarsinnaammat. Tamannalu naggataatigut angumersiniarnermigut immitsinnut qasusoortingajalerpugut. Tassami uanga imminut qiviassaguma ila ullaakkut sisamanut iteriarlunga TV-mut katitereeruma suliffimma aappaanukaaruma arfineq-pingasunit ullut qeqqanut taava ullut qeqqaniit studioliartarluta. Amerlanertigut tallimat tungaanut kisianni naggataatigut angumersiniarluta ullaakkut tassa naaperiarluta unnukkut arfineq-sisamat qulit tungaanut ingerlaartarpugut. Tamanna tupinnanngitsumik Fredi aamma qasussutigilerpaa. Tassami namminersortuunermini saniatigut tamaani ila sinnattugut piviusunngortinnissaa ulapaarluni ingerlarserluni ila uuminnga ingerlatsilluni kivitsinerpaatut inisseqqavoq. Imaluunniit marluulluta kisianni uanga isumanni tassa Fredip ila immiussineq ingerlammagu uangalu taalliortuullungalu erinniortuunnaagama ila. Soorunalimi nipinik qanoq ingerlanissaanut siunnersueqataalluni kisianni Fredip una inississimaffigimmagu ila guitarit bassillu immiuttarneri. Taava aamma naggataatigut ila pisoqallattaanermik kammagiulluta iluani kiisa oqqallattaalerpugut. Tassa immikkoortoq siulleq maanga killeqarpoq. Saqqummersitsinissarput angumerissanerparput. Kammagiulluta ajunnginnerpugut. Tamakkua immikkoortortap tulliani juunimi takusinnaasavisi. Qujanaq isiginnaarassi.